Мӗн вӑл телей? Ӑна ӑҫта шырамалла? Ҫак ыйтусемпе кӑсӑкланса Чӑваш патшалӑх культурӑпа искусство институчӗн студенчӗсем театр евӗрлӗ дефиле кӑтартрӗҫ. Ӑна Морис Митерлингӑн «Синяя птица» пьесине тӗпе хурса йӗркеленӗ. Ҫамрӑксен диплом ӗҫне куракансен йышӗнче Диана Иванова корреспондент пулчӗ. Илемлӗ декорацисем, пуян костюмсем, юрӑ-ташӑ кунта йӑлтах тыткӑнлаҫҫӗ. Хӑйне евӗр спектакле лартакан Рустампа Елена Саиткуловсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсем ҫулталӑк хатӗрленнӗ. Пьеса сюжетне кӑштах улӑштарма тивнӗ. Анчах та тӗп шӑнӑрӗ юлнӑ. Асамлӑ кайӑк пиччӗшпе йӑмӑкне телей шырама ярать. Тилттилпе Миттел ӑна тупас тесе хӑйсен ҫулӗ ҫинче тӗрлӗ тӗлӗнтермӗш тӗл пулаҫҫӗ. Хӗрачапа арҫын ача чӗрӗ мар япаласене те чӗрӗ пек кураҫҫӗ, вӗсен чунне туяҫҫӗ. Кам ырӑ, кам усал. Эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, тӗнчере пирӗн хурри те, хури те пулать, шурри те пулать, лайӑххи те пулать, начарри те пулать, таси те пулать. Ҫак спектакль вара кӑтартса пачӗ ҫын мӗнле хӑйӗн телейне тупма пултарнине, мӗнле хура ҫумӗнчен шурӑна уйӑрса илсе ҫутӑ пулӑмпа пурнӑҫра пурӑнассине. Эпӗ ӑнланнӑ тӑрӑх пирӗн студентсем, залра ларакан студентсем, лӑк тулли вӗсем, вӗсем ӑнланчӗҫ пуль теп пурнӑҫра телее мӗнле тупмаллине. Тӗп сӑнарсем тем те пӗр курса ҫӳренӗ хыҫҫӑн тӗрӗс-тӗкелех киле таврӑнаҫҫӗ. Мӗн шыранине тупаҫҫӗ вӗсем, паллах. Анчах та телее шырама кирлӗ мар иккен, вӑл ялан юнашар ҫӳрет, ӑна асӑрхама кӑна пӗлмелле. Эп ку спектакле пирӗн институтра лартма пуҫланине тахҫанах пӗлеп. Анчах та мӗнле спектакль пулассине ӑна шутлама та пултарайман. Пӗтӗмӗшле илсен питӗ килӗшрӗ. Ну, эп кун пек чухне калап, анчах та иккӗмӗш хут курма пулмасть. Мӗншӗн тесен ку вӑл тӗрӗссипе дефиле пӗлтерӗшлӗ спектакль. Кунта тӗпрен илсессӗн хӑй шоу ун пекех пысӑк пӗлтерӗшлӗ мар, кунта ытларах костюме пӑхас пулать ҫапла. Пӗтӗмӗшле илсен тепӗр хут калап, лайӑх, чаплӑ спектакль. Мана уйрӑмах пирӗн студентсем кӑмӑла кайрӗҫ. Ман шутпа ку вӑл пӗр артист бенефисе паян пулнӑ. Да, Денис шептал, питӗ чаплӑ вут ҫулӑм рольне вылярӗ. Хӑйне курса саламларӑм. Ман шутпа питӗ пысӑк ӑнӑҫу. Сцена ҫинче мӗн пулса иртнине дефиле тени ахальтен мар. Шупашкарти ӳнер училищинчен вӗренсе тухакансем сӑнарсем валли ятарласа тумсем ҫӗленӗ. Ҫакӑ вӗсен диплом ӗҫӗ. Пухӑннисем костюмсен эскизӗсемпе малтан театр фойинче йӗркеленӗ куравра паллашма пултарчӗҫ. Ӳкерчӗк ҫинчи пур сӑнар та каярах сцена ҫинче чӗрелчӗ. Спектакльте тӗрлӗ сӑнарсем пулчӗҫ. Вӗсен икӗ хӗрачапа арҫын ача тӗп геройӗ пулчӗҫ. Вӗсем ҫак сӑнарсене пӑхса хури, шурри, тӗттӗм, ҫутӑ, вут, шыв, вӑрман ҫак сӑнарсене пӑхса ларса лайӑххине суйласа илме вӗренчӗҫ. Ҫак сӑнарсене те пирӗн студентсем хӑйсем хатӗрленӗ. Каласа хӑвармалла, ӳнер училищин студенчӗсем хӑйсен вӗрентекенӗсемпе пӗрле ҫак костюмсене хӑйсем хатӗрленӗ. Ҫак питӗ паха тесе шутлатӑп. Пултарулӑх ӗҫне пурнӑҫа кӗртме виҫӗ вӗренӳ учрежденийӗ хутшӑннӑ. Культура институчӗпе училищисӗр пуҫне ӳнер училищийӗ. Кӑтарту вӗҫленсен студентсене культура министрӗн ҫумӗ Татьяна Казакова саламларӗ, ҫамрӑксен ӑсталӑхне палӑртрӗ, анлӑрах кӑтартма тивӗҫ диплом ӗҫӗ тесе хакларӗ. Ҫавӑн пекех проект авторӗсене Еленӑпа Рустам Саиткуловсене министерствӑн Тав хучӗпе чысларӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Юрий Степанов.